Калемрен компьютер технологийӗ таран форум пӗр шухӑшлӑ вӗрентекенсене, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан ҫамрӑксене пӗрлештерчӗ. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта шкул ачисем тата професси илекенсем тӗрлӗ енлӗн аталанма, пӗлӳ пухма пултараҫҫӗ. Робототехника, инженерипе техника енӗпе ӑсталӑха ӳстерме республикӑра майсем те чылай. Ҫамрӑксемпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Вӗсен ӗҫӗсене пахаларӗ. Вӗренӳ тытӑмӗ юлашки тапхӑрта пысӑк утӑмсем тӑвать. Хими, биологи, физика, математика предмечӗсене паян вӗренме тата та кӑсӑклӑрах. Куравра шӑпах та шкул ачисем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсемпе паллашма пулать. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти кванториума ҫӳреме кӑмӑллакан хастарсем виҫӗ енлӗ пичетлекен принтерпа усӑ курса калаҫакан пуҫ шутласа тупнӑ. Вӑл пӗтӗмпех каласа пама пултарать. Кванториум – это площадка, оснащенная высокотехнологичным оборудованием, нацеленная на разработку, тестирование и внедрение инновационных технологий. Эпир роботсем тӑватпӑр, пирӗн ачисем тӑваҫ. Реальный сектор экономики валли, заводсем валли, предприятисем валли. Роботсем заводсенче фасовка тӑваҫ. Ку робот биологсем валли. Ун ҫинче ачасем пӑхаҫ, мӗнле мышцӑсем мӗнле ӗҫлеҫ, веҫех каласа парать, ӑнлантарать. Ҫавӑн валли эпир халь ҫӗнӗ вариантсем тӑватпӑр, ҫӗнӗ роботсем тӑватпӑр. Робот алӑсем тӑватпӑр, пуҫсем тӑватпӑр. IT, нано, энерджи, биоквантум чӑваш та, вырӑс сӑмахӗсем те мар. Анчах пур ачашӑн та паллӑ та ҫывӑх халь вӗсем. Чи пӗлтерӗшли – аталанма пӗтӗм майсем туса парасси. Ҫӗнӗ технологисем, ҫак цифровой инструментсем, сервиссене ҫамрӑксем хӑйсем пурнӑҫӗнче усӑ курма пултарни питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен паян экономика аталанӑвӗ ҫавӑнтан питӗ вот питӗ вот мӗнле пуласси ҫавӑнтан килет. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫамрӑксене пӗрремӗш ҫак технологисене хӑйсен пурнӑҫӗнче усӑ курма вӗрентсе пымалла. Иккӗмӗш ҫав технологисене вӗренме май парса тӑмалла. Курав хыҫҫӑн вӗрентӳ тытӑмӗнче хастар ӗҫлекенсене хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Республикӑн тӗрлӗ районӗсемпе хулисенчен пуҫаруллӑ та хастар вӗрентекенсем ҫитнӗ ку пулӑма. Пултаруллӑ вӗрентекенсем, пӗлӳ патне ҫул уҫакансем тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.